Alis na lang, ihulog pa yung susi. Ay! Sus, Ay, puta. katanga mo naman talaga. Sakit! Ay! Ayun! Oh. Sige. Ano yabot oh? Di na natin nabot. Sakli na. Kaya ba today? Abot ko na yun siguro kanya. Abot ko na yun. Abot na yan! Ay! Tanga-tanga talaga. Ay. Baba nga dyan. Ay! Ay, Diyos ko! Lapit natin. Okay, 1, 2, 3. Yeah! Yan. Yan. Abot na yan. Abot na natin yan. Oh, Hop, ya. hindi mo pa naman nabot yan. Abot na natin to. Alam mo? Yeah, success! Oh. Basta. Success! Tulong talaga ng stick na to. Tara na. Oh, tara. Late na tayo. Alright.